pedwar. Mae'n darllenydd weddol hir, so ni rannu lan rhwng ni. Yr oedd Abraham yn hen ac oedrannus, ac yr oedd yr arglwydd wedi ei fyndithio ef ym mhob dim. Yna dywedodd Abraham wrth y gwas hynaf yn ei dŷ, yr un oedd yn gofalu am ei holl eiddo, gosod y law dan fy nglin, a pharaf i gydyngu i'r arglwydd, dyw'r nefoedd ar ddeiar, na chymeri wraig i mab o ferched y Cananeaid yr oedd yn byw yn ei plith. Ond yr ei i'm gwlad ac at fy nhylwyth i gymryd gwraig i mab Isaac. Dywedodd y gwas wrtho, efallai na fydd y wraig am ddod ar fy ôl i'r wlad hon, a fydd rhaid i mi fynd â phab yn ôl i'r wlad y daethos allan ohoni. Dywedodd Abraham wrtho, gofala nad ei am mab yn ôl yno. Yr arglwydd, dyw'r nefoedd, yr un am cymerodd o dŷ fy nhad ac o wlad fy ngeni, ac a lefarodd a thyngu wrthef a dweud, rho fy wlad hon i ddisgynyddion, bydd ef yn anfon ei angel wrth flaen, ac fe gymeru wraig i mab oddi yno. Os na fydd y wraig am ddod ar dôl, yna bydd hi'n rhydd oddi wrth y llw hwn, ond paid a mynd â mab yn ôl yno. Felly gysododd y gwas ei law dan glin ei feistr Abraham a thyngu iddo am y mater hwn. Yna, cymerodd y gwas 10 o gymelod ei feistr a mynd ymaith a holl anregion ei feistr dan ei ofal, a gaeth i Aram Naharaim i ddinas Nachor. Parodd i'r cymelod orwedd y tu allan i'r ddinas wrth y pydew dŵr gyda'r hwyr, sef yr amser y byddai'r merched yn dod i godi dŵr. A dywedodd, o arglwydd, Duw fy meistr Abraham, rho lwyddiant i mi heddiw, a gwna garedigrwydd am meistr Abraham. Dyma fi'n sefyll wrth y ffynon ddŵr, a merched y ddinas yn dod i godi dŵr. Y ferch y dywedaf wrthi, gostwng dy stên, mwyn i mi gael yfed, a hithau'n ateb, if, ac mi rof ddiod i'th gamelod hefyd. Bydded mai honno fydd yr if a ddarperais di thwas Isaac. Wrth hyn y caf wybod i ti wneud caredigrwydd am meistr. Cyn i ddorffen siarad, dyma Rebecca, a anwyd i Bethuel fab Bilca, wraig Nachor, brawd Abraham, yn dod allan a'i stên ar ei hysgwyd. Roedd y ferch yn har y ddodiaeth, yn wyrydd heb orwedd gyda gŵr. Aeth i lawr at y ffynon, llanwodd ei stên a daeth i fyny. Rhedodd y gwas i'w chyfarfod a dweud, gad i mi yfed ychydig ddŵr wrth stên. Dywedodd hithau, if farglwydd, a brysio i ostwng ei stên ar ei llaw a rhoi diod iddo. Pan orffennodd rhoi diod iddo, dywedodd hi, codaf ddŵr i'th gamelod hefyd, nes iddynt gael digon. Brysiodd i dywall ei stên i'r cafn a rhedeg eilwaith i'r ffynon a chodi dŵr i'w holl gamelod. Syllodd y gŵr arni, heb dweud dim, i'w wybod a oedd yr arglwydd llwyddo i daith a'i peidio. Pan orffennodd y cymelod yfed, cymerodd y gŵr fodrwy air yn pwyso 1/2 sicl a 2 freichled yn pwyso 10 sicl o air i'w garddyrnau. Cmeddai, dywed wrthyf, merch pwy wyt ti? A oes llein i aros noson yn hyd y dad? Dywedodd hithau wrtho, merch Bethuel, fab Milca a Nachor. Ac ychwanegodd, mae gennym ddigon o wellt a phorthiant a lleil y tia. Ymgrymodd y gŵr i addoli'r arglwydd a dweud, bendigedig fydd yr arglwydd, Duw fy meistr Abraham, am nad ataliodd ei garedigrwydd a'i ffyddlondeb wrthi wrth fy meistr. Arweiniodd yr arglwydd bu ar fy nhaith i dŷ brodyr fy meistr. Rhedodd y ferch am negu'r pethau hyn i dylwyth ei mam, ac yr oedd gan Rebecca frawd o'r enw Laban, a rhedodd ef allan dy gŵr wrth y ffynon. Pan welodd y fodrwy, a'r breichledau a'r arddyrnau ei chwaer, a chlywed geiriau ei chwaer Rebecca am yr hyn a ddywedodd y gŵr wrthi, aeth at y gŵr oedd yn sefyll gyda'r cymelod wrth y ffynon. Dywedodd, tyrdi'r tŷ, bendigedig yr arglwydd. Pam yr oedd yn sefyll tu allan, a minnau wedi paratoi'r tŷ a lle'r cymelod. Pan ddaeth y gŵr at y tŷ, gyllyngodd Laban y cymelod, ac estyn gwellt a phorthiant iddynt,
a rhoi dŵr i'r gŵr a'r dynion oedd gyda ef diolchi eu traed. Pan osodwyd bwyd o'i flaen, dywedodd y gŵr, nid wyf am fwyta nes i mi ddweud fy neges, ac meddai Laban traetha. Dywedodd gwas Abrahamwy fi, mae'r arglwydd wedi bendithio fy meistr yn helaeth, ac mae yntau wedi llwyddo, a mae wedi rhoi iddo ddefaid ac ychen, arian ac air, gweision a morynion, camelod ac asynod. Ac mae Sara gwraig fy meistr wedi geni mab iddo yn ei henaint, ac mae fy meistr wedi rhoi ei holl eiddo i hwnnw. Parodd fy meistr i mi fynd ar fy llw a dywedodd paid â chymryd gwraig i mab o blith ferched y Cananead yr wyf yn byw yn ei gwlad, ond dos i ddi fy nhad ac at fy nhylwyth i gymryd gwraig i mab. Dywedais wrth fy meistr, efallai na ddaw'r wraig ar fy ôl, ond dywedodd yntau wrthyf, bydd yr arglwydd yr wyf yn hodiog ar ei fron yn anfon ei angel gyda thi ac yn llwyddo dy daith. Os cymer i wraig i mab o'm tylbyth ac o di fy nhad, yna bydd i'n rhydd oddi wrth fy llw. Os doi at fy nhylwyth a hwython gwrthod i rhoi i ti, bydd i hefyd yn rhydd oddi wrth fy llw. Pan ddeithim heddiw at y ffynon, dywedais, o arglwydd Duw fy meistr Abraham, os wyt am lwyddo fy nhaith yn awr, tra wyf yn sefyll wrth y ffynon dŵr, bydded mae'r ferch ifanc a ddaw allan i godi dŵr ac yna, pan ddywedaf wrthi rhoi mi chydig dŵr i'w yfed o'ch stên, bydd yn ateb bydd a chodaf dŵr i'th gamelod hefyd, bydded mae honno fydd y wraig am yr arglwydd wedi ei darparu i fab fy meistr. Cyn i mi orffen y gwneud fy nghais, dyma Rebecca'n dod allan a'i stên ar ei hysgwydd, aeth hi lawr at y ffynon a chodi dŵr. Dywedais wrthi, gad i mi yfed. Brysiodd hithau i ostwng ei stên oddi ar ei hysgwydd a dywedodd bydd a rhof ddiod i'th gamelod hefyd. Yfais a rhoes hithau ddiod i'r camelod. Yna gofynnais i ddi, merch pwy wyt ti? Ac meddai hithau, berch Bethuel, fab Nachor a Milca. A gosodais y fodrwy yn ei thrwyn ar beichledau am ei garfyrnau. Ymgrymais i addoli'r arglwydd, a bydithiais yr arglwydd Duw fy meistr Abraham, a arweiniodd fi yn y ffordd iawn i gymryd merch brawd fy meistr i'w fab. Yn awr, os ydych am wneud caredigrwydd a ffyddlondeb y meistr, dywedwch wrthyf, ac onideb dywedwch wrthyf fel y gallaf droi ar y llaw dde neu'r chwith. Yna atebodd Laban a Bethuel a dweud, oddi wrth yr arglwydd y daeth hyn, ni allwn i ddweud dim wrthyt, na drwg na da. Dyma Rebecca o flaen, cymer hi a dos, a bydded yn wraig i fab dy feistr, fel y dwedodd yr arglwydd. Pan glywodd gwas Abraham ei geiriau, ymgrymodd i'r llawr ger bron yr arglwydd ac estynodd lysau o arian ac air a gwisgoedd a'i rhoi i Rebecca. Rhoddodd hefyd archegion gwerthfawr i'w brawd ac i'w mam. A bwytaodd y cyfod ac meddai ei brawd a'i mam, gad i'r ferch aros gyda ni o leiaf 10 diwrnod, wedyn a'i ffynd. Ond dywedodd ef wrthynt, peidiwch am rwystro, gan i'r arglwydd lwyddo fy nhaith. Gadewch i mi fynd at fy meistr. Yna dywedasant, galwn ar y ferch a gofynnwn iddi hi, a golwasant ar Rebecca a dweud wrthi, ai! Yna cododd Rebecca a'i morynion a marchogaeth ar y camelod gan ddilyn y gŵr, felly cymerodd y gwas Rebecca a mynd ymaith. Yr oedd Isaac wedi dod o bir lachau roi ac yn byw yn ardal y Negev. Pan oedd Isaac allan yn myfyrio yn y maes fi nos, cododd ei olygon i edrych a gwelodd gamelod yn dod. Cododd Rebecca hefyd ei golygon, a phan welodd Isaac, disgynodd oddi ar y camel a gofyn i'r gwas, pwy yw'r gŵr acw sy'n cerdded yn y maes tuag atom? Atebodd y gwas, dyna fy meistr. Cymerodd hithau orchyd a'i wisgo, ac adroddodd y gwas wrth Isaac yn bopeth roedd wedi i'w wneud. Yna daeth Isaac a Rebecca i mewn i babell ei fam Sara a'i chymryd yn wraig iddo. Parodd Isaac Rebecca ac felly cafodd gysur ar ôl marw ei fam. Gweddio. O dad neidol, i ni diolch i ti am y fraint sydd gyda ni heno. Felly, ymgynnull ar y bobl di, ialw a'r deulu di. Diolch i ti bod ffordd cyfreithlon, cywir iawn i ni gael dod mewn i dy bresenoldeb, i gael dod at orsefau'n gras trwy waed yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti gymaint am yr arglwydd Iesu. Diolch i ti
Mae ef yw bigal mawr y defaid fel i fi clywed weithio. Diolch i ti os i ni i roi ffydd ynddo fe. Gallu gweud bod ni yn un o'r praidd. Mae e yn ei fugeilio, yn un o'r praidd, mae e yn gofalu amdano, un o'r praidd fydd yn gogoniant gyda'r bigal mawr ar y diwedd. Ni yn trefeiddi o ddiw adref iachawdwriaeth, diolch i gymaint am yr efengyl, newyddion da. Diolch i ti. Bod yr arglwydd Iesu yn ddiw yn cymryd natur dynol a wneud ddod un o ni, neu ddod lawr i adael parther gogoniant i droedio ar y deiar hon a berin mwyn ni. Diolch ti am ei fywyd perffaith pur sanctaidd. Diolch i ti fel ddewyd i ddyrhau ti ym mhob dim. Yn byw y bywyd ni wedi methu byw. A wedi mynd lle ni methu mynd. Diolch i ti am y groes. Diolch i ti am yr iawn roed ar galfariad. Diolch i ti bod Iesu wedi cymryd pob eogrwydd, pob pechod, pob bai arno fe ei hun, yn cymryd yn gofyn ti yn berffaith yn y lle ni. Diolch bod wedi gallu gweud gorffenwyd. Diolch bod gwaith iachawdwriaeth wedi dod i ben. Mae'n diolch am y trydydd dyn, diolch bod e'n eirio nawr drosodd ni. Mae'n diolch heb yn ddiw. A diolch i ti am y gynadledd hon, diolch am yr wythnos yma, diolch am y llyged i wedi cael ei codi i edrych ar yr ardd, i gael myfyrio arno fe, i gael i fwynhau e, i gael feddi at y cariad, at y gras, at y trigafedd sydd gyda fe tuag ato ni, sydd gyda ti tuag ato ni o dan. Ni yn gofyn nawr wrth i'r gynadledd yn mynd i ben, a mynd nôl i'n llefyn hynny. Ni sy'n gweddio bydd i'n dod gyda ni. Ni'n diolch ti fel ni'n gweld barod. Ti'n ddiw di-gyfnewid. Ti'n un ddoi heddiw ac yn dragyrwydd. Ti'n yr un diw. Mae'n darllen yn y Beibl a byddi ni wrthnos nesaf nôl adre. Diolch i ti am y gwirionedd hon y ddiw ni'n gweddio. Byddi ni yn bobl sydd yn dibynnu llwyrach yn y ti. Ni sy'n gweddio nawr, wrth i ni fan adre hefyd. Ro faich ni o diw am y bobl sydd yn gwmpas. Diolch ti i roi ni'n sefydd cael yn hynny yn ydyn. A sy'n gweddio byddwn ni'n cael y galon di sydd yn pobl yn gwmpas. Byddwn ni'n gweld nhw fel pechaduriaid gylledig sydd ar ei ffordd i uffen yr ognen sefyll. Mae'n diolch ti bod ti'n ddiw y gwirthien, diolch ti bod ti'n ddiw yr amhosib. A ni sy'n gweddio yn rhoi'r hyden neu i gyflwyno newyddion da sy'n ei gweud. Mae'n ni'n crwyno hyn o'i ti wedd eto. Gofyn am dyfendydd di yn rhoi fa hon, gweddio, di trwy dysbryd glan, yn symud yn ymdrith, mewn ffordd nerthol o diw. Cael yn gyda bob un calon yma, gweddio, bod ni'n gallu gadael yn dweud bod ni'n cwrdd ag y ti. Gweddio, dros Robert yn wedig, wrth fe dreithi'r gair ni'n gweddio, ni'n nerthu fe, a bydd e'n ymwybodol iawn wrth bresenoldeb i gyda fe. Mae'n ei helpu fe i dreithi'r hyn i roi yn gael. Gwyddyn ni'n bod ni'n cael clywed un o eidreg i'n neb. Ni'n gofyn hyn i gyd, ni'n rhan o Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr i chi yn dyllenio'r hir hefyd, felly diolch i chi am hynny. Yna ni'n ganu yn y man. Hynny, mae'n gyfle i gyflwyno ein pregethwr am y noson, yn wreiddiol o le pwysig iawn yn hanes yr Eglwys yng Nghymru o Landowro. Felly mae'n hyfryd i gael Robert Thomas, nid Griffith Jones gyda ni, ond gen ni Robert Thomas un am yna ddendith yn siŵr o ddod o gadwywed weinidogaeth. Wedi gweithio yn geithio yn Llanelli a gyfnod a bellach yn Llandrindod ers 2002, yn rhiod i Juliet gyda ffedral o blant. Felly mae'n gyfryd i gael di gyda ni, a mae'n rhys yn barod wedi gweddio, a bydd ni'n gweddio am gyfendydd ar hwn ti. Nw'n ni ganu cyn bod Robert yn dod i aneth o'r gair ein emyn nesaf, emyn falle sydd yn newydd i rai o'n ni, neu cyfeithad sydd yn newydd i rai,
Mae gobaith sicr yn fy nghalon. Ni wedi cael y 4Gs heddi, 4G, wel mae yna 2 arall fan hyn, gobaith a gorfolaeth. Yn dechrau wrth sôn am gobaith sydd gyda ni heddi, y ddeiad trechodau, bod ni'n cael gweld mimryn o ogoniad Duw heddi. Yr ail bennill yn sôn am obaith, pan fod pethau'n anodd, pan rydym yn y idaw dwfn, pan rydym yn rydd, mae yna obaith. Wedyn y bennill olaf, gobaith di-gyfnewid, pan rydym yn cael gweld Iesu Grist, gweld ei wyth, Wener, gyda ni obaith a reswm felly i orfoleddu. I'r llion chwarae'r bennill gyntaf, fyddwn ni'n gallu cyfarwyddo ar dôn, ac wedyn fydd ni'n godi i ganu yr emyn gyda'n gilydd gyda'r llion. Martin yn esbonio mai rhywbeth Gymraeg sy'n benfro chi wedi dywed. Profiad i'n gyfeiri Gymraeg sy'n benfro, bod Cymraeg nhw'n digon gyfeithog. Bydd ei bwtio mas i ddim yn pregeth o'r nos Fawrth wedi ymddiherio am Gymraeg y Tymbl, sef Cwmgwendraeth. Wel, yn cyfadda dyn ni nawr, dwi wedi dod y Beibl Saesneg i'n gyda
Beibl Gymraeg, oherwydd yn anaml iawn dwi'n pregethu trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, achos dwi'n pregethu rhyw hanner disgyn o weithiau trwy gyfrwng y Gymraeg mewn flwyddyn, wel, dyna i fesurion. Felly, dwi am ddiolch i chi am yr gwahoddiad i ni cael ddod i gweledigaethu yma heno. Yn ystod yr wythnosau diwetha, ers i ddysbys y mudiad mynd allan, pwy oedd yn pregethu yn oedfeuon cynhadledd, mae sawl berson wedi dod ac yn dweud, chi'n gwybod, maen nhw'n mynd adre cyn oedfa nos Wener. Ac felly dwi am ddiolch i chi hefyd, diolch yn fawr i chi am aros hyd nos Wener. Diolch i'n nawd am arwain ac hefyd i'r rhai a ddarllynodd. Oedd y darlleniad yn hir, cydwarydd benod yr hydyn o lyfr Genesis. Mae'n hir, ond does dim eisiau ddihiro, ond darlleniad hir o Gaerdyw. Yno ni'n darllen nid dim ond am hanes, stori, ond stori hanesyddol. Ni'n gallu darllen ar sawl lefel, lefel hanes dylmaiddi mewn print, lefel beth mae Dyw yn gwneud trwy'r sefyllfa. Ac felly mae cwestiwn bod yw beth mae hwnna i wneud a ni yma heno. Felly, ni hefyd yn gallu darllen a deall beth sydd dan ni'n erbynod yma, ffordd mae Dyw yn siarad â ni trwy'r hen neges. Felly, cyn i ni mynd yn bellach, gadewch i ni i weddio. Arglwydd Dyw ein tad, ceisio nawr weinidogaeth dylan ysbryd yma heno, bydded iddo fe ysbrydolodd y gair hwn yn yr lle cyntaf, dod nawr ar rhin gair, dy neges di yn bywydau ni, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, gyfeillion, cyn ni ffarwelio a'n gilydd heno, bydded ni gallu dweud gyda'r emyn o'r nef, mi glywais newydd, fe'n cododd ar fy nhaid fod ffynnon wedi ei hagor i gleidion gael iachad. Fe enaid rhed yn ebrwydd a phaid a ffwrhau o flaen mae drws agored na ddichon neb i gael. Felly, os mae ydych chi Beibl, trwch da fi at pedwarydd benod ar 20 o lyfr Genesis. Ni'n dod nawr heno at neges ola y gynhadledd. Ac os ych chi wedi bod yn aber wythnos diwetha hefyd, erbyn heno, ych wedi cael bron pythefnos cyfan o bregethu. Wahanol unigolion yn rhannu wahanol pregethau o air Dyw. Ond nawr, wrth gwrs, falle wrth i chi droi am adre, chi fynd adre fori i, neu falle hyd yn oed heno i gapelu neu eglwysi, falle sy'n fach mewn rhif, falle heb weinidog sefydlog yn y man ar lle, falle chi'n mynd adre i wynebu ar broblem neu problemau, i chi wedi llwyddo i ddod i'r neilltu am wythnos, neu falle bythefnos. Falle wir, i chi wedi dod i gynhadledd ar ôl gynhadledd dros y blynydde, ond os braidd dim wedi newid drwy'r blynydde. Gynhadledd ar ôl gynhadledd, lle os ych chi'n tyma bach fwy ifanc, gwersyll ar ôl gwersyll. Anodd roedd na llawer i wneud, pawb, rhai ffrindiau newydd ac rhai hen ffrindiau, i weld ond nawr nôl i'r norm. Heno, i ni am gymryd ar y gyfle i godi cwestiwn sydd yn cael ei ffindio'n adnod 58 o'r benod yma. Hwy a alwasant a Rebecca a dywedasant wrthi a ei di gyda'r gŵr hwn. Hi a ddywedodd a ei di gyda'r gŵr hwn. Ein cwestiwn ni heno, ac mae'n dod i ni gyd, a byddwn ni gyd yn ymateb ar cwestiwn yma cyn gadael gwasanaeth o'r gynhadledd. A ei di gyda'r gŵr hwn. Wrth gwrs mae hi'n cwestiwn sydd yn codi allan o'r narratif, y digwyddiad sy'n cael ei ddisgrifio yma i ni heno. Gwas Abraham a'r neges mae o dan siars
wrth i feistr i ffindio wraig i'w fab Isaac. Mae cefndir wrth gwrs i'r digwyddiad. Blynydde yn hyrach, fe ddaeth yr arglwydd at un ddyn, Abram. Gall Abram olrhain i deulu y holl ffordd trwy linell Sem nôl at Noah. Erbyn amser Abram, os ni'n deall y pethau'n iawn, roedd y deulu yn addoli'r lleiad. Gwleiad llai creuwyd gan Dduw i rheoli'r nos. Yn lle addoli'r creawdwr yn addoli'r creadigaeth, neu rhan o'r creadigaeth, teulu Abram y lleiad. Mae'r teulu wedi symud yn bwyty rhywfaint hefyd. Dych chi ddarllen rhai adnodau chi allan o benod 11. Benod 11, mae Duw, trwy Moses yn dweud ni, a dyma genhedlaethau Tera. Tera genhedlodd Abram, Nachor a Haran a genhedlodd Lot. A Haran yn fi farw o flaen Tera i dad, yng ngwlad i enedigaeth o fewn i'r y Caldeaid. Yna y cymerodd Abram a Nachor i ddidwragydd. Enw graig Abram oedd Sarai, ac enw graig Nachor Milca, merch Haran, tad Milca a thad Isca. A Sarai oedd amhantadwy, heb blentyn iddi. A Thera a cymerodd Sara Abraham i fab, a Lot fab Haran, mab i fab. A Sarai i waith, graig Abram i fab, a hwy a eithaf allan yn hyd o i'r y Caldeaid, i fyned i dir Canan, ac y daethant hyd yn Haran, ac y drigasant yno. Dyddiau Tera oedd 5 mlynedd a 2 mlynedd, a bu farw Tera yn Haran. Fe ddaeth Duw at Abram yn Haran, a orchamen iddo, yr arglwydd a ddywedodd wrth Abram, dos allan o wlad, a oedd hi wrth dy genedl, ac o di dy dad, i'r wlad a ddangoswyd i ti. A mi adnaf yn genhedlaeth fawr, ac a ddidithiaf, mawr rygal hefyd dy enw, a thi a fyddi yn fendith. Bendithiaf hefyd y fendithwyr, ac feldithwyr a feldithaf, a holl deuluoedd y ddeiar a fendithir yno ti. Gyda llaw, mae Duw yn galw ar Abram, nid oherwydd unrhyw beth da yn Abram. Dim byd wneud o unrhyw potensial oedd Duw yn ei weld yn Abram o gwbl. Allan o bleser i hunan, o dan sobriniaeth llawn y diwdod, mae'r arglwydd yn galw Abram. Ac i ni'n ddarllen, yna yr aeth Abram. Mae llaw Duw ar ei was Abram. I ni'n darllen bellach yn hanes Genesis, nid dim ond bod Duw yn ailadrodd i addewidion y Abram, ond mae'n gwneud cyfamod ag Ni'n gallu darllen am y cyfamod yn Genesis 15. Beth sy'n gwasgu ar Abram? Does na ddim blentyn. Yr addewidion yma, a mi adnaf yn genhedlaeth fawr. Beth sy'n gwasgu yw rhywbeth fel hyn? Paid â sôn yn genhedlaeth, beth am blentyn? Geiriau Abram yn ngair Duw, ni'r foddaist i mi had. Mae'n cwyno wrth Duw, taw Eliezer o Damascus yw i etifedd. Ni'n gweld rhywbeth o ras Duw wrth iddo ymateb a Abram. Dewch mi ddarllen i chi unwaith yn rhagor, benod 15, yr 4 a'r 5 adnod. Ac wele air yr arglwydd at o gan ddywedyd, nid hwn fydd dy etifedd, ond nid un o ddaw allan wrth ymwysgaroedd di fydd yn etifedd. Ac fe a'i digib allan,
ac y ddywedodd, golyga y nawr yn efoedd ar hyd y ser o gellu ei cyfrif bwynt. Dwedodd hefyd wrtho, felly y bydd dy had di. A'r canlyniad wrth gofio nid yn unig bod Duw yn gweithio bob peth wrth i gallu trygwyddo, ond hefyd mae Duw yw'r un sy'n teyrnasu. Y canlyniad yn 6 adnod, ynte sef Abram, a gredodd yn yr arglwydd, ac fe ei gyfrifodd iddo yn gyfiawnder. Ynte a gredodd yn yr arglwydd, ac fe ei cyfrifodd iddo yn gyfiawnder. Nawr, mae hyd yn oed y saint yn gallu gwneud pethau ffôl. Ni'n ddarllen am Abram a Sarai wraig, cymryd pethau i fewn i ddwylo i hunain. Agar, y forwyn Sarai, a'r baban yn y diwedd a anwyd. Ie, man y mab Ismael, ond nid mab yr addewid yw Ismael. Wrth gwrs, mae'r penderfyniad hwnnw yn dal i achosi problemau hyd yn oed heddi. Ond mewn amser Duw, yr ddau, Abraham, wedi ailenwi erbyn hyn gan Dduw, a Sara i'w wraig yn dderbyn rodd wrth Dduw. Mae mab a ddawodd Duw iddo yn cael ei eddi, Isaac. Mae cof da fi o'n gweinidog gytre yn Pendiwedd Caerfyrddin, Mr Jones, yn rhybuddio ni fel bobl ifanc i fod yn ofalus ac unrhyw newid mawr yn ein bywydau. I ni'n gallu colli'n golwg ar Dduw. Felly bod ni'n llwyddiannus yn ein harwoliadau. Felly ni'n ennill swydd ac yn dechrau gwaith, neu ennill lle yn y prifysgol, ennill graf pen draw neu swydd gyfrifol, prynu tŷ falle, sarthio mewn cariad, priodi, plant, mewn amser, falle amser hir, yn ymddeol, falle a phenswn da, gwirion ac yn y blaen. Mae prawf mynydd Morea yn profi nad yw Abraham yn ame gair Duw. Nad yw'n addoli Isaac yn lle'r arglwydd. Duw yn cyhoeddi fendith yr Abraham gan gynnwys ac yn dy had di y bendithi'r holl genchedloedd y ddaear o achos gwrando honod ar fy llais i. O achos gwrando honod ar fy llais i. Mae hanes llyfr Genesis yn parhau. Sara, graig Abraham yn farw, pennod 23, gerbyn y benod yma, mae Abraham yn hyn ŵr. Gerbyn hyn nawr, mae am chwilio'n wraig i mab yr addewid, i Isaac. Un o tŷ cros ger Hydaman oedd yn fangu, ac roedd hi wedi byw yno trwy hos Dac, yn had ci, yn mab i ffarm, oedd eisiau prynu ffarm bach. Ac ymateb yn fangu bob tro, ddyn ffindio ffarm rhywle, oedd, wel Bertie, dim ond ydw bod wrth ymwyr sgwar tŷ cros. Dwi'n barod wrth chi. Ond dwi'n ddim gwybeth dad y ci cael unrhyw ffarm ar sgwar tŷ cros. Ond mi rhoddodd mam gi hyfryd wrth i phlant i hefyd. Mi chodon nhw 5 o blant, a dyma ei chyngor i phlant fel oedd un o'r chymryd i dweud y gwir. Peidiwch mynd caru i GCG. Gwain Caergyrwyn yw GCG. Ond ddim efiadau unrhyw un falle sy'n dod o GCG heno. Pen y Gros, Cypel Hedre, Pen y Banc, Rhydaman, Glanaman, Brynaman, pob un o'r llefydd na'n iawn, ond dim GCG. Beth oedd trigolion GCG wedi wneud i fangu? Falle drws neb hyd yn oed yn gwybod. Rhywbeth tebyg sydd yn cymryd lle yn ein benod ni a'r darlleniad cywswn ni heno. Rhywbeth tebyg iawn. Abraham yn ceisio wraig i'w fab Isaac.
Mae'n galw ar ei was. Mae'n gorfodi iddo addo wahanol bethau. I beidio a chymryd wraig i'w fab, i Isaac o ferched y Cananeaid. Byth i fynd a'i fab o'r lle. Ac mae Abram yn ala'r gwas nôl at wlad Abraham, Mesopotamia. Ac wrth iddo gyrraedd y gwlad honno, mae'r gwas yn dibynnu ar arweiniad Duw. Mae'r ferch Rebecca, dynes prydferth, dyma'r disgrifiad sydd dan ni yn y dyllyniad adnod 16. A'r llances oedd 10 o diarth yr holwg, forwyn a heb i o'r hydnabod. Wedi wrth gwrs y disgrifiad hi aeth i'r ffynon, llanodd i hysbyr, gyddaeth i fyny. Ac fe gallwn ni gymryd amser hir heno i fynd trwy'r hanes i gyd wedi clywed y dyllyniad. I ni'n dod i'r lle ar man, ble codwyd yr cwestiwn yma. A ei di gyda'r gŵr hwn? Gyfiam gynnig ddarlun i chi heno. Bod Rebecca yn sefyll yma heno fe'r ddarlun hefyd o'r eglwys. Bod Duw yn ceisio priodasbeth i'w fab. Gyfeillion mae'r Efengyl yn rhannu da ni bod y mab tragwyddol Duw wedi dod i hun i'n byd ni. Mae'n dod fel Iesu o Nazareth. Mab tragwyddol Duw yn gwisgo cnawd ac yn dod mewn dull dyn. Yn dod fel dyn i'r byd, un person yn wir, yn ganddo ddau natur. Duw a ddyn yn yr un person. Perffaith Duw a pherffaith dyn yn yr un person. Canes mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gorllasid. Canes mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw'r hyn a gorllasid, gan gynnwys i holl waith a'r groesben Calfaria. Gweithio gadewch ni ystyried nawr bod y Beibl yn dysgu ni bod ni gyd yn pechaduriaid yn o'r natur naturiol. Bod ni'n cael ein geni, yn wir cyn i ni hyd yn oed yn cael ein geni, i ni'n pechaduriaid o'r dechrau. Bod ni wedi etifeddu ein natur pechadurus o'n rhieni cyntaf, Adda ac Efa, trwy anifuddod i Dduw yn ardd Edyn. Ac does dim un o'n ni'n gofyn i ddod yma, ni'n cwyno lot o beth i wahanol bethau, mae'r Beibl yn dod ni gyd ar yr un lefel bod ni'n pech aduriaid. Falle dyn ni ddim yn rhy hoff o'r disgrifiad, ni'n weften ni cael rhyw CV sy'n disgleirio, ond mae'n gair, mae'n Duw yn dweud yn gwir wrth yn cyno bod ni gyd yn pechaduriaid. Ac i ni wedi pechu yn erbyn Duw, Duw santaidd, Duw perffaith. Bod Duw, mae Duw yn cosbi ni oherwydd ein pechod. Yr unig beth sydd dan ni i'w beithio mewn byd amser a thragwyddoldeb yw bod cost Duw yn ei syrthio arno ni ac bod ni yn mynd i effe'r tregwyddol ar wahân i ras Duw. Bod Duw yn ei ras wedi ddanfon ei fab i mewn i'n byd ni. Bod y mab tragwyddol wedi cyrraedd y byd mwyn delio yn pechod ni a'r groesben Calfaria. Bod ni allwn ni anghytuno bod pechod yn rhan o'n bywydau ni. Bod pechod rhan canolog o'n natur ni. So un ohono ni wedi gorfod mynd am wersi i ddysgu ffordd i fod yn ddrwg. Unrhyw un ohono chi sydd wedi codi blentyn, ni gorfod chi cael enw o'r rhestr, aros am amser hir, gobeithio cael lle yn y dosbarth arbennig yma i dysgu ffordd i fod yn ddrwg. Mae'r ddrygioni a'r pechod ynddo ni o'r dechrau. A heb Iesu Grist,
Does na ddim gobeith. Ond mae yna hen emyn sy'n helpu ni heno i weld. O fy enaid, cod dy olwg, gwyl yn amlwg, ben y bryn, lle bu Iesu'r cyfaill fyddlon, dan yr hoelion dir cyn hyn. A mae'r newyddion da ar y fengil yn rhannu da ni. Talodd yno swmd o ddyled, a gwerthfawr waed i galon friw. Yr oen di eog yno'n marw, a minnau'n eog yn cael byw. Yr exchange mawr a cymerodd lle trwy gwaith cymryd arno ei hun ein pechodau ni. Ni'n cymryd ein pechodau ni bod e'n cael ein cosbi ar ein lle ni ac mae'n marw marwolaeth i'r pechadur a'r groesfau Calfaria. Mae Duw yn cosbi Iesu yn ein lle ni. Duw, yr un sy'n llywodraethu ar bob peth. Duw sy'n gweithio allan ni i gynllun o iachawdwriaeth. Duw sydd yr awr hon nawr yn gwrchafu ni bob dyn ym mhob man i farhau. Gobeithio mae hwnna'n dod i chi ac i mi heno. Os ydyn ni'n tu fas o wybodaeth personol o'r arglwydd Iesu Grist fel ein gwiredwr, mae angen arno ni i edi farhau. Mae angen arno ti fel unigolyn i edi farhau. Beth yw'r edifeirwch hwn, ond bod ni'n troi bant o'n pechodau. Bod ti nawr dy hunan yn troi bant o dy bechodau di. Ac yn lle hynny bod ti'n droi at Iesu Grist yn unig am iachawdwriaeth. Dyma'r un mae Duw wedi rhoi. Dyma'r un buodd farw yn ein lle ni. Dyma'r un a cymerodd ein pechodau ni. I troi bant o'n pechodau ni. I droi at Iesu Grist yn unig am iachawdwriaeth. Clywch y cwestiwn eto. A ei di gyda'r gŵr hwn? Falle chi'n eistedd fan hyn nawr, chi'n dweud, dwi'n cofio'r adeg, mi ymddiriedais i yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, i'r gweddill ohono ni nawr heno, rhai sydd wedi profesu'r arglwydd Iesu Grist, a felly hyd yn oed blynyddau maith yn ôl erbyn nawr. Gydwch chi ofyn cwestiwn, neu sawl cwestiwn i chi nawr, siwt mae'n mynd gyfaill? Chi ar Iesu, siwt mae pethau yn mynd? Chi ar arglwydd Iesu Grist, wythnos ar ôl wythnos, a blwyddyn ar ôl blwyddyn, cynhadledd ar ôl cynhadledd, odych chi wir yn mynd mlaen gyda'r arglwydd Iesu Grist? Mae'r cwestiwn yn dod ato ni fel Cristnogion hefyd. A ei di gyda'r gŵr hwn? A ei di mlaen gyda'r gŵr hwn? Wir nawr, ni'n mynd nôl gytre, yndyn ni? Ac falle ni'n mynd nôl i'r un gapel neu eglwys. Y broblem neu'r problemau ni wedi dod i'r un ochr am wythnos, neu falle pythefnos ys chi wedi bod yma am yr 2 wythnos. Ac falle ni'n mynd nôl i'r norm. Ond dwi am eich annog chi nawr. So ni'n mynd nôl at norm. Ni'n mynd nôl gyda'r gŵr hwn. Gyda'r gŵr hwn wrth y lliw. Gyda fe yn arwain. Ac ni yn ddilyn. Nid bod ni dim wedi clywed yr efengil. Bod ni wedi ymateb ar efengil. Ond gyfeillion bod ni hefyd yn byw allan yr efengil. Galwad Duw at y saint yw bod ni'n byw
allan efengil Iesu Grist o ddydd i ddydd. Mae'r cwestiwn yn dod felly ni gyd. Os ydych chi ddim eriod wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, clywch yr cwestiwn hyn nawr. A ei di gyda'r gŵr hwn, o am droi wrth dy bechod, go am droi at yr unig wir gweredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Ac os ych chi'n Cristnogion, os ych chi'n proffesu ddilyn Iesu, o bod ni'n mynd ymlaen gyda'r gŵr hwn. Bod ni'n mynd ymlaen gyda'r arglwydd Iesu, ddydd ar ôl ddydd, ac wythnos ar ôl wythnos, a flwyddyn ar ôl flwyddyn, yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ar y perygl falle ni gaf i gwahoddiad i unrhyw beth Cymraeg y mudiad eto, dwi am ddyfynnu wrth un o emynau Gadsby. Gwrandwch ar y geiriau hyn nawr. Dwi am ddiherio mae yn y Saesneg, dwi ddim wedi cyfieithu nhw. Gadsby'n sgwennu, "In heaven my choicest treasure lies. My hopes are placed above the skies. 'Tis Christ the bright and morning star draws my affections from afar. Oh, that my anxious mind were free from this vile tenement of clay, that I might view the immortal word and live and reign with Christ my Lord. Then should I see and feel and know what 'tis to rest from sin and woe, and all my soul be tuned to sing the praises due to Christ my King." Yr cwestiwn i ni gyd, a ei di gyda'r gŵr hwn? Pechadur heb nabod Iesu Grist. Dyma cyfle heno, noswaith o ras Duw, i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, trwy edi farhau, trwy bant o'n pechodau, anghariad a bechod, i droi'n llechanu at Iesu Grist, ac i'w garu gyda'n holl. Os ni'n Cristnogion, i barhau yn y cariad hwnnw, gyw ddilyn ef o ddydd i ddydd. A ei di gyda'r gŵr hwn. Gadewch ni wyddio. O arglwydd Duw ein tad nefol, i ni am ddiolch i ti am yr efengil. I ni am ddiolch i ti am dy gariad, am dy ras, wrth roi dy fab i fod yn gweredwr dros dy bobl. I ni am ddiolch i ti bod ti'n adeiladu dy eglwys, ac bod Iesu Grist wedi farw yn ein lle ni, wedi rhoi hun fel aberth, bod ti wedi gosbi fe yn ein lle ni, ac bod ti wedi derbyn yr aberth mi rhoddwyd ar y groesbren. Diolchwn i ti heno, bod ni fel Cristnogion yn addoli Iesu Grist sy'n fyw, sydd wedi atgyfodi, ac sy'n ei reoli dros ei saint ar dy ddehelaw. Arglwydd, o, ni'n gofyn nawr, am i dylan ysbryd i barhau wrth ei waith yn bob un o'n bywydau ni. Os nad i ni'n dydnabod, o arglwydd, tostera, ni'n gofyn i ti arglwydd, i toddi yn colonnau, o arglwydd, ni'n gofyn am i dylan ysbryd i'n argyhoeddi ni o'n pechodau ni, i ddangos i ni brydferthwch yr arglwydd Iesu Grist yn ei holl ogoniant. Ac arglwydd os i ni yn rhan o'th braidd, rhai o'th bobl, i ni'n gofyn i ti nawr, i'n harwain ni bellach mlaen gyda ti o ddydd i ddydd, ac hynny eto i glod dy enw sanctaidd, trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Wel, i ni mynd i godi ganu emyn i gloi'n hamser ac i gloi'r gynhadledd fel mae'n digwydd. A'r emyn olaf yw'r emyn, os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith, yn seinio buddugoliaeth am iach awdwriaeth iawn, heb ofni colli'r frwydr na'r bore na ffrynhawn. Yn hemyn ola. Diolch.
Ac nawr y fyddid i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw ein tadnefol, a chymdeithas yr ysbryd lan, bod gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd, ac iddo ef, y byddor gogoniant, byth bythoedd. Amen.